Bonzour e byenveni pour en lot konferans Labank Santral. Nou isi kot Sant Konferans Enternasyonal, kot Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, pou met nou azour lo bann dernyen devlopman ekonomik dan pei. Bann size ki pou aborde ozordi i enkli polisi moneter ki Bord Labank Santral in aprouve pour dezyenm kar sa lannen. Gouverner pou osi donn nou update lo marse deviz etranzer, osi byen ki bann devlopman konsernan bann progranm ki an plas pour soulaz sekter prive pandan sa moman difisil. Gouverner Abel. Mersi e bonzour manm lapres, staff Labank Santral e tou manm piblik ki pe ekout nou bomaten. Prensipalman, nou mizazour pour ozordi i pou lo desizyon ki Bord in pran pour dezyenm kar sa lannen, sa ki konsern son polisi moneter. E parey ou'n dir, de pti lezot lenformasyon pour nou donn piblik. Lendi le 22 Mars, Bord ti zwenn pour li regard larealite ekonomik e pour li pran en desizyon, parey i abitye fer tou le 3 mwan, ki son polisi moneter pou ete pour Avril ziska Zen sa lannen. So, son desizyon se ki in kit polisi parey sa bann dernyen mwan, kot son lentere ki li i servi vizavi sistenm finansyel, son lentere prensipal in reste 3%. E dan sa koridor ki nou servi, si en lenstitisyon i pret larzan, li in reste 6%. E si i annan likidite ekstra ki en lenstitisyon i annan alafen lazournen, i kapab depoz sa kot nou, nou dir sa overnight, i reste 1%. Sa ki konsern sa ki nou dir sa minimum reserve requirement, sa i lakantite deposit ki sak labank, enkli credit union, i bezwen garde Labank Santral, baze lo deposit ki zot annan an roupi oubyen an deviz etranze, in reste 13%. An vi ki nou war ki lakantite larzan ki annan dan sistenm an se moman i satisfezan pour demann ki annan dan lekonomi. Me parey zot konnen, an Zen lannen pase, an vi lensertitid ekonomik, Bord i toultan pran en pozisyon avangard e si neseser pran serten desizyon davans ki donn pouvwar management pour azir vitman. E nou ti dir sa letan ki si sitiasyon lakantite larzan dan sistenm i redwir bokou, nou kapab redwir sa minimum reserve requirement pour fer li vin 10%. So, ziska prezan, nou pa'n war litilite pour nou servi sa polisi, e sanmenm sa ki nou'n gard li 13%. Be pour nou Bord ariv lo sa desizyon, in annan bann diferan analiz ki'n ganny fer, e la nou pou prezant sa bann diferan konponan ki Bord in regarde avan ki'n pran sa desizyon final. Enn an premye se nou konnen an se moman pour dir devlopman enternasyonal i tre enportan pour Sesel akoz i afekte lendistri touris e nou regard bann marse prensipal ki mannyer devlopman ekonomik e la nou pe get bann forecast ki ganny pibliye tre frekaman e dernyen forecast ki'n sorti pour Mars i montre nou pour dir dan lamazorite bann gran marse ki relye avek komers oubyen aktivite touristik pour nou in montre en dekalaz, vedir aktivite ekonomik i desann pli ba ki forecast ki ti ganny fer an Desanm. E parey nou konnen, sirtou dan Lerop, avek bann restriksyon ki'n ganny mete lo mouvman dimoun, vedir ki aktivite ekonomik i tonbe. Konpare avek sa dernyen zimaz dan kote drwat, ki reprezant Lenn, li son forecast i montre en amelyorasyon konpare avek forecast ki ti ganny fer an Desanm. En lot konponan ki pour nou i enportan akoz i afekte nou lobzektif prensipal lo stabilite dan pri, se pri komodite. E de eleman ki nou regarde se pri karbiran e pri manze. Pour forecast Mars, i montre en logmantasyon konpare ek prediksyon Desanm. So, sa pour nou i tre enportan, anmezir lannen i devlope, se ki lenpak sa i vedir pour nou lekonomi ki nou, nou depan bokou lo sa de kategori komodite pour fer pei marse. Nou konnen pour dir karbiran i servi dan transportasyon, prodiksyon elektrisite, e manze i keksoz de baz ki lafanmir oubyen dan bann diferan biznes i bezwen. So, pour nou sa i enportan. Si pri lo marse enternasyonal, sa de kategori komodite pe ogmante, vedir son konsekans lo nivo domestik ler nou pe enporte, i pou montre en dekalaz dan pri, si nou pe regard tou lezot keksoz i reste parey. Lo nivo domestik, e la nou pe koz sirtou ler nou'n fini lannen 2020, e nou regard nou aktivite ki nou'n koz lo la lannen antye e ki nou pe kontinyen koz lo la ler nou antre 2021, se ki ti annan en pti logmantasyon dan arive viziter e osi menm parey pour reveni. E parey sa nou'n koze sa bann dernyen letan lo en pwen kontinyel. E ler nou get li lo en pwennvi mwan, nou war dan ki bann letan kot nou ti war sa pti logmantasyon, e sirtou lo kote viziter ti kote lafen lannen, nou ti war en pti logmantasyon, e sa in ed nou amelyor en pti pe reveni pour pei. Me i pa sitan parey 2019. Enn bann komodite ki'n fer byen pour 2020, se lavant ton dan bwat. E parey nou ti eksplike lannen pase, se ki avek dimoun ki ti pe ganny mete anba restriksyon, zot tant bouz, aste bann keksoz ki dan bwat, olye keksoz fre, akoz prodiksyon keksoz fre osi ti pe ganny afekte, akoz dimoun pa ti pe neseserman kapab sorti pour zot al fer bann prodiksyon agrikol. Sa i sa konponan ki nou, nou swiv de pre, se lenflasyon. E nou konnen pour dir lenflasyon depi lannen pase, e sirtou sa lannen avek sanzman dan sa pannyen komodite apre survey ki NBS i fer tou le 5 an, sa basket in sanze an Zanvye. Nou'n war pour dir sa nouvo pannyen ki pli reflekte, i koste en pti pe pli pre avek larealite ki nou fer depans lo la, menm si petet 2020 in dekale ankor, akoz nou'n bezwen sanz nou bann swa, me selman sa nouvo pannyen i pe montre nou en pti pe plis sa realite lo lenflasyon. E ki montre nou pour dir lenflasyon i bokou pli o ki nou ti abitye sibir dan bann lannen avan. E nou konnen pour dir to lesanz i enn bann eleman ki'n fer ki pri in monte zeneralman dan pei. E ler nou get sa de kategori prensipal, manze ek bann komodite ki pa manze, toulede in annan logmantasyon, e nou'n war pour dir logmantasyon dan pri manze in otan plis selman. Savedir, ler ou get li globalman pour en fanmir, si en bon pe zot depans i lo manze, vedir zot in ganny tape bokou lo zot depans tou le mwan ler zot fer zot komisyon. Me nou'n osi obzerve ki bann komodite ki pa manze pe osi war en logmantasyon ase konsiderab resaman, anvi to lesanz ki'n monte, e nou konnen nou pour dir Sesel ki en pei ki pa prodwi preske lamazorite keksoz ki konsonmen, so nou ganny afekte. So si nou pe enport keksoz pour nou fer lenvestisman, nou pou ganny tape par sa logmantasyon dan pri komodite. Bann lezot keksoz ki Board in regarde se marse deviz, ki tre enportan pour pri zeneral, e ki nou'n remarke zis depi sa lannen in konmanse, e parey nou'n dir sa bann dernyen semenn, in annan en pti pe plis deviz ki'n ganny vann, konpare avek sa ki'n ganny demande, e sa in ede pour anmenn sa stabilite dan to lesanz. E pli tar mon pou donn en lenformasyon pli resan pour nou war ki mannyer sa pe kontinyelman devlope. Ler nou regard to lesanz li menm, sa de zimaz i montre nou vreman avek ki mannyer to lesanz in evolye 2020, e la sa lannen 2021, nou annan stabilite. Me selman si nou regard 2020, nou war pour dir lazisteman dan to lesanz ti konsekan. E akoz lenflasyon i parey nou war li. Ler nou get lentere la, sirtou nou pe koz lo lentere lo bann det gouvernman, e la nou pe koz det gouvernman a kour term, ki bann treasury bills ki ganny fer tou le semenn. Nou remarke pour dir depi ler lannen in fini e konmansman sa lannen, i annan en pe logmantasyon dan lentere ki gouvernman i peye, e nou konnen pour dir avek en defisit lo bidze gouvernman, vedir ki gouvernman i bezwen pret larzan, e ler i demann pour prete, e si son prete i an plis ki avan, son lefe i en logmantasyon dan lentere, akoz i pe demann plis resours lo marse lokal pour li fer son depans. Sa ki konsern sa lentere ki Labank Santral li i fer son bann tranzaksyon avek labank ki relye avek sa monetary policy rate, li in tant pour desann pour vin 1% e stabilize la lo sa nivo 1%. Ler nou regard devlopman dan loan ki bann lenstitisyon in donnen, loan in prensipalman son lakrwasans in plito modere 2020, e nou konnen avek aktivite ekonomik ki'n plizoumwen ba konpare ek bann lannen avan, lakantite loan ki in ganny donnen in redwir konsiderableman, e la mon pe koz sirtou loan roupi. Akoz lamazorite loan ki'n ganny donnen 2020 ziska la i plito atraver sa de laliny kredi ki Labank Santral in met an plas. Me selman ler nou pou regard loan an foreign exchange, nou war pour dir laliny en pti pe pli o. I pa vedir ki in annan plis loan forex ki'n ganny donnen, me i reflekte sa revalyasyon sa bann loan forex an roupi. Akoz sa bann lenformasyon ki nou mete la, i son valer an roupi. So nou kapab mazinen loan ki an forex, ler ou konverti li lo sa nouvo to lesanz ki egziste ozordi, son valer an roupi i vin tre eleve. Vedir en dimoun, ler i pe get son loan, i dwa otan plis an roupi, si ti pou convert sa loan an roupi, ti pou dwa otan plis ki ler i ti pran sa loan orizinalman. Ler nou regard lakantite roupi an sirkilasyon dan nou lanmen oubyen dan depozit labank, la osi in plito modere akoz lakantite aktivite ekonomik in desann bokou e sirkilasyon sa larzan i reste ba, me selman en konponan ki nou'n war ki'n ogmante, lakantite larzan ki nou met, ki annan dan nou pos, dan nou pers. I vin akoz logmantasyon dan pri, so dimoun i tant pou gard plis larzan likid dan son lanmen pour li kapab fer son tranzaksyon. Ler nou regard ki mannyer sa total loan ki annan avek labank, ki mannyer i ganny distribye avek bann diferan sekter, nou war pour dir sekter touristik, pour le moman i annan plis loan. So sa chart i montre nou konsantrasyon kote bann diferan loan i ete. E ankor, parey si nou mazin 2019, toultan ler Labank Santral ti prezant sa lenformasyon, ti dir bann lakour ki ti annan plis loan ek bann lenstitisyon. La nou'n war pour dir bann lakour i 15% e sekter touristik i 21%, preski 22%. Sa ankor i montre nou sa lefe to lesanz, akoz ler ou konverti sa loan forex, ou fer li vin an roupi, i vin pli bokou an roupi, vedir bann labank zot pli ekspoze ver sekter touristik konpare ek bann lezot sekter. Ler nou regard bann devlopman resan, e parey nou'n koze toultan, tou le de semenn, en konponan enportan se marse deviz. Resaman, nou'n war en logmantasyon dan lakantite deviz ki ganny vann dan marse, konpare avek demann. Demann in tant pour tonbe konpare avek lannen pase. Sa lannen, depi Zanvye, petet ler mon a koz pli tar, nou'n war pour dir nou annan, avek sa dekalaz ki annan plis reset ki demann, so nou annan en kantite forex ki la dan sistenm, an vi ki demann in tonbe. E avek sa, nou pe war sa stabilite dan to lesanz, e sa i enportan pour lenflasyon bann mwan ki vini. Lot eleman ki nou'n regarde se aktivite ekonomik, i ankor feb, e menm si lafen lannen nou'n war en pti logmantasyon dan aktivite touristik, e la avek ki touris sorti partou i kapab antre depi yer, sekter touris son nivo aktivite i ankor pli ba ki 2019, menm si i annan en pe loptimizm ki aktivite pou repran, me pou repran dousman, dousman, anmezir nou ale. Akoz lensertitid i ankor la, bann restriksyon dan nou bann marse prensipal i ankor la, so nou bezwen kontinyelman swiv ki pe pase pour nou ganny en konpran ki mannyer keksoz i evolye. Lo bann lezot aktivite prodiksyon, nou'n war diferan mouvman, i annan ki'n tonbe, e i annan ki annan en pti logmantasyon. Nou war pour dir loan ki pe ganny donnen i ankor an moderasyon, i pa ankor retourn lo sa nivo parey avan, e tou dimoun pe regard risk ki egziste partou, e akse a kredi i prensipalman se moman atraver sa de laliny kredi ki Labank Santral in met devan depi lannen pase. Nou tre konsernen avek nivo lenflasyon, akoz dernyen lenformasyon Fevriye, ler nou get li en pwennvi en an, nou plis ki 8%. So, i enportan pour nou, Labank Santral, ki nou kontinyen vey sa de pre, e nou konnen pour dir an se moman se to lesanz ki en konponan prensipal ladan, me an menm tan nou bezwen konsyan logmantasyon dan pri komodite lo marse enternasyonal, so ou ganny tape de fwa, so pri komodite an valer dolar i ogmante, e ou annan en to lesanz ki eleve, so sa de keksoz ler ou met ansanm, i fer ki pri komodite i vin eleve dan nou marse domestik. E nou pran kont sa sanzman ki'n arive dan sa pannyen komodite ki ganny servi pour kalkil lenflasyon tou le mwan par NBS, ki montre nou en lefe pli reel lo ki pe pase dan lekonomi, sa ki konsern lenflasyon. Nou'n pran konsyans bidze ki gouvernman in prononse, ki ankor pe ganny debat lo la, e bann defi ki gouvernman pe fer fas avek an term det, ki i bezwen soutenab. Nou pran kont pour dir bann defi ki gouvernman pe gannyen pour li lev finansman, pour li kapab pey son bann depans, akoz i annan en defisit, so i bezwen rod finansman. E nou pran kont bann mezir ki'n ganny anonse sa lannen, e enn i vin resaman board kot nou in pran regarding sa de laliny kredi ki nou ti diskite semenn pase. E nou pran kont bann polisi bidzeter ki pe ganny arete sa lannen, e i annan kantite koze lo FA4JR, URS, e ki sa i vedir pour lekonomi, e nou Labank Santral, ler nou get tou sa la, ki konsekans i annan, e nou diskit lo eski nou pou annan en progranm avek IMF, e anvi sitiasyon bidzeter e nivo det ki pei pe fer fas avek. E avek sa bann diferan polisi ki pe ganny anonse, ki lefe i annan lo marse lanplwa i en konponan kle, akoz pour nou se sa bann dinamik dan marse lanplwa, ki sa i vedir an term mwayen pour dimoun depanse. E sa mwayen pour dimoun depanse, ki lefe i annan dan marse deviz, e ki konsekans pour to lesanz, e ki konsekans pour pri zeneral. So nou get tou sa bann diferan lefe par sa bann diferan polisi ki ganny pran. Nou get bann realite ekstern resaman, nou pran kont logmantasyon dan komodite lo marse enternasyonal, nou pran kont bann lekspektasyon ki annan pour bann etranze kapab deplase pour al fer vakans. Nou tande resaman, over the weekend, Langleter, ou pa pou neseserman kapab deplase pour al fer en travel aletranze, akoz ou kapab ganny fine pour sa. E eski sa i kapab ganny aplike dan lezot pei si sa sitiasyon pandemi pa ganny mete anba kontrol? Nou pran kont demars bann progranm vaksinasyon ki pe pase partou, enkli Sesel. Me nou osi, over the weekend, ti pe annan bann airline ki pe demann zot lekor, eski pou anmenn plis safety pour zot pasaze, eski zot pou demann pasaze pour vaksinen avan zot deside pran en flight. So, tou sa la i bann keksoz ki nou kontinyelman swiv sa bann deba ki pe pase aletranze e ki konsekans si bann desizyon i ganny pran e ki konsekans i annan pour nou. E nou osi diskit lenportans sistenm finansyel, akoz ek tou bann polisi, sirtou polisi bidzeter, sipor ki donn sekter prive, tou dimoun i pe dir ou pour dir prezan se sistenm finansyel ki bezwen ede. So, ki kantite nou bezwen asize pour regarde, eski sa presyon i pou en presyon enportan ki pou antre dan sistenm finansyel, e eski sistenm finansyel pou kapab siport tou sa demann ki pou vin kot li. Akoz si nou tou nou war pour dir i sel antite ki pou kapab ed lekonomi pour kontinyelman marse. Be ler nou diskit tou sa la, nou pran kont bann risk asosye avek bann desizyon ki nou bezwen pran. Enn, nou get pandemi COVID-19 li menm, ki bann risk ki anmennen, e nou pran kont bann restriksyon ki'n konmans ganny relax pour bann biznes konmans kapab repran. E ki sa i vedir, ler sa bann biznes i konmans repran, eski zot pe war zot aktivite retourn lo en nivo pli eleve oubyen i dousman? Eski sa aktivite ki i pe gannyen pe anmenn li ase reveni pour li kapab manage son bann kou ki vin avek? Nou pran konsiderasyon marse lanplwa, akoz i enportan an se moman marse lanplwa, nou tann en kantite koze lo recruitment Seselwa vizavi etranze. Nou tann eski sa recruitment sa Seselwa, eski sa Seselwa i annan ase skill pour li fer sa bann travay si bann etranze i ale. Nou pran kont lo rediksyon dan saler, ki sa i vedir pour bann endividi oubyen bann lakour, bann depans ki zot annan, e eski tou sa la i annan bann konsekans sosyal pour lasosyete. So, tou sa la, nou pou dir Central Bank i finans, me nou bezwen asize evalye tou keksoz. Akoz finalman, bann desizyon ki nou pran, i osi annan konsekans sosyal ki vin avek. E nou osi pran kont pour dir avek aktivite ki pe konmans repran dousman, dousman, avek repran dan sekter tourizm, e nou menm, nou Seselwa, ki pe konmans demande, eski mon kapab travel aletranze? Ki sa i vedir an term demann dan lekonomi? Eski nou pou konmans war en logmantasyon dan demann? Akoz si i annan plis touris ki pe antre dan pei konmansman la, konpare ek de trwa mwan pase, vedir sa bann lotel i bezwen rod keksoz pour zot kapab soutenir servis ki zot bezwen donnen. So, nou pran kont tou sa la, ki nivo demann ki pou vini dan bann mwan, baze lo bann aktivite ki konmans repran. Nou pran kont bann desizyon bidzeter gouvernman, difikilte ki gouvernman i kapab gannyen pour li lev finansman, akoz i annan konsekans pour li, gouvernman kapab kontinyen son bann aktivite, e kote i ganny sa bann finansman. Konsekans sa bann polisi ki'n ganny pran, ki relye prensipalman avek marse lanplwa. Ler nou get lo en pwennvi eksteryer, savedir an deor Sesel, sa bann progranm vaksinasyon, nou war pour dir dan Lerop pe al en pti pe pli dousman konpare ek bann lezot landrwa. E sa i annan konsekans pour nou an term nou sekter touristik ki petet nou ti pou le war ki repran en pti pe pli vit. Potansyel ki pri karbiran i mont bokou, vedir nou pou bezwen plis deviz pour nou enport sa komodite dan pei. E nou osi, nou annan sa manda pour fer sir ki nou annan stabilite finansyel e ki konsekans lanvironnman ekonomik e ki mannyer nou sistenm finansyel pe nabout debout lo son lipye. E lo sa pwen stabilite finansyel, nou pou annan en press conference ki pou zis lo sa size, pour nou kapab donn piblik en apersi ki mannyer sa sitiasyon i ete lo 2020, e la ler nou pe antre 2021, at least dan sa de semenn ki vini. So, avek tou sa la, Board in santi pour dir sa realite lenflasyon i enportan pour li, me i osi enportan pour li sa realite ekonomik ki ankor feb. E parey toultan, sak fwa mon'n vin koz lo sa polisi moneter, ler nou bezwen pran desizyon, se Labank Santral i pa war li dan en pozisyon ki desizyon ki bezwen pran i fasil. E i pa fasil an se moman, akoz i pe met en pe plis lanfaz lo sitiasyon ekonomik ki fay. Soutyen pour bann biznes ek lakour ki war en to lentere ki pli rezonnab, me selman sa pozisyon i pa tro ed nou ler nou pou get nou lobzektif stabilite dan pri. Akoz parey mon'n dir, lenflasyon Fevriye, lo en pwennvi en an, i par lao 8%, e sa i tre konsernan. E nou tou nou koz lo la pour dir pri komodite in mont sitan o. E nou konnen akoz in mont sitan o. So, pour nou la, sa ki enportan, ki pou ed nou dan sa kote, se annan en to lesanz ki pli modere, vedir i pli bon marse, pour ed nou lo lenflasyon. Anmezir ki nou donn soutyen lo kote ekonomik, ki nou kit nou to lentere ba, ki donn sa soutyen pour lekonomi kapab war li releve dan bann mwan ki vini. Me nou toultan pe fer sir ki nou pe swiv de pre bann realite e bann konsekans pour pri an zeneral. Akoz sa nou bezwen fer sir pour dir sa lobzektif i pa ganny met ater konpletman, i la li. Me selman nou tre konsyan pour dir lekonomi bezwen soutyen, e sa soutyen i vin lo en polisi moneter ki nou, an Angle nou dir sa accommodative, pour ed sirtou sekter biznes e bann lakour enkli en pli meyer lentere pour zot. An term bann devlopman resan dan marse deviz, parey mon'n endike, nou'n war pour dir i annan en pti sirplis lo lakantite deviz ki pe ganny vann e konpare avek sa ki pe ganny aste an se moman. So, nou annan en pti sirplis dan marse. E ler nou regard evolisyon ziska le 24, ler nou get pozisyon le 24 Mars, ki ti Merkredi, konpare avek le 24 Mars 2020, nou annan en rediksyon 44.6% dan reset e 50.2% dan demann. E si nou regard sa, konpare ek dernyen fwa ki nou ti fer press conference lo marse deviz, nou pou war pour dir demann, ler nou ti fer sa dernyen press conference, demann ti'n tonm par 25.7%. So i montre pour dir la, dan sa semenn, demann in desann otan plis konpare ek lannen pase. E reset in reste plizoumwen ase stab an term sa dekalaz. Dernyen fwa, reset ti'n tonm par 42.8, e la nou pe koz 44.6. Me selman globalman, sa lannen, pour sa mwan Mars ziska le 24, nou annan en pti sirplis. E sa i vedir ki nou to lesanz i reste stab, e sa i enportan pour lekonomi ki nou annan stabilite e petet en pli meyer to lesanz ki ava ed nou avek lenflasyon. Akoz se sa konponan ki pou ed nou avek lenflasyon. Se ki si nou to lesanz i vin pli bon marse. So, i enportan sa konponan 2021, akoz si keksoz i vin pli ser, lekonomi pou ganny afekte par sa. Anmezir ki aktivite ekonomik i repran, e zot, pour ou kapab fer ou aktivite, ou pe war keksoz vin pli ser. So, i enportan ki i annan en soulazman dan sa konponan pour nou war lenflasyon desann. Ler nou regard lakantite aktivite, so pour sa dernyen semenn, 18 ziska le 24 Mars, nou'n annan 12 milyon dolar ki'n ganny vann e 7.3 ki'n ganny aste. E konpare ek son semenn avan, an term reset in mont preske 41%, e demann in tonm par preske 10%. E lo nivo rezerv, lenformasyon yer, nou annan 527 milyon an total e 392 milyon ki kapab ganny servi. E parey nou'n dir depi lannen pase, nou pe sey nou mye pour etal sa resours pli lontan posib. E an se moman, nou pa pe siport marse, savedir nou pa pe vann okenn rezerv dan marse, e SEYPEC, STC pe ganny zot, pour zot demann, zot pe ganny direk dan marse. An se moman, rezerv pe ganny servi prensipalman pour pey bann depans gouvernman, enkli det. Ler nou regard to lesanz, lenformasyon yer, an mwayenn, 1 dolar ti 21 roupi 45, e 1 ero 25 roupi 50. E sa i konpare ek lot semenn pase, le 18, i en rediksyon 5 sou lo dolar e 4 sou lo ero. E si nou pou get li lo en pwennvi Zanvye, milye Zanvye, lo dolar i en rediksyon 18 sou e ero 50 sou. Zis en pour sa credit line, zis nou le fer en mansyon pour Credit Union ki'n advise nou sa semenn pour dir son board in aprouve pour zot en partisipan. Vedir pour zot, zot pe partisip sirtou dan sa laliny pour pti biznes. So vedir bann kliyan i kapab konmans apros Credit Union. I mean, son bann kliyan, zot kapab apros zot lenstitisyon pour fer zot demann, si sa i en realite pour zot. So sa ti en lenformasyon ki nou ti le met a laporte piblik, an vi ki zot ti en lenstitisyon ki pa ti ankor partisipe. So mon'n ariv a lafen mon prezantasyon. Mon pare pour zot kestyon. Pa toultan. Fer referans avek lenflasyon ki ou dir pe mont 8%, eski i annan en lesel lenflasyon kot ariv en serten moman pour dir nou tir kart rouz? Apre, an relasyon avek lenflasyon, ou'n dir pour dir zot pe donn sipor atraver polisi moneter. Eski i annan lezot keksoz an plis petet ki Labank Santral i kapab fer pour soulaz en pti pe sitiasyon? Lo lenflasyon, as to whether keler nou lev en kart rouz. Mon pou dir kart rouz i deza la. Akoz 8% i bokou. E sa i mwayen, i an mwayenn. Tou komodite ki dan sa pannyen ki ganny mezire ler NBS i fer son koleksyon, tou le mwan i fer sa kalkilasyon. I kapab, mwan, konman en endividi oubyen fanmir, ler mon pe aste mon komodite, mon lenflasyon i kapab plis ki 8%. So, i baze lo kwa ki mon pe depans lo la. So, i deza konsiderab sa lenflasyon ki dan pei. So, me sa ki dilenm ki Labank Santral i annan, akoz parey mon'n dir oparavan, si Labank Santral ti reste dan sa kare pour dir i bezwen deal avek lenflasyon, bliy konsekans ekonomik ki nou annan, ki difisil an se moman, i pa ti pou, depi lannen pase, redwir son polisi moneter. I pa ti pou'n redwir. Akoz i ti pou'n deza pran kont pour dir lento lesanz pe monte, son konsekans se lenflasyon, son reaksyon natirel se ki ti pou bezwen fer monte lentere. Akoz nou bezwen koup depans pour redwir presyon lo to lesanz. Be nou konnen nou, dan nou konteks ekonomik, en logmantasyon dan lentere ti pou touy biznes plis. Akoz ou napa aktivite ki pe donn ou reveni, plis mon fer monte ou lentere. Mon napa abilite pour peye. So, nou'n bezwen pran en pozisyon balanse, tout an prenan kont pour dir i annan konsekans pa aziste polisi moneter dan lot direksyon. Nou konnen sa. Me nou'n pran en pozisyon balanse pour dir ti enportan pour donn sipor lekonomi dan sa moman kot lekonomi son sitiasyon i feb. Me ki ou dir nou, ki zefor an plis ki Labank Santral i kapab fer, si i pa kapab servi son polisi moneter parey i ti ava anvi, se sa mesaz ki nou'n kontinyelman pas ek piblik pour dir, regard nou depans, akoz nou, sa koze ki nou'n vin koze dan lekonomi la, se ti pour tir sa presyon lo to lesanz, akoz nou konnen avek en rediksyon preske total dan reset an deviz pour lekonomi, ki konsekans i pou annan pour to lesanz, sanmenm nou'n kontinyelman vin koz ek piblik pour redwir presyon. E nou pou kontinyelman dir ki nou demann i bezwen ganny regete. Akoz si nou pa tir sa presyon lo to lesanz, a en serten pwen, Labank Santral pou bezwen ranvers son polisi moneter. I pa pou kapab kontinyelman siport lekonomi par en lanvironnman lentere ba si lenflasyon i pet an fler plis. Akoz nou, la nou pa pou responsab. Nou pa pe pran nou responsabilite konplet. So, i enportan ki nou kontinyelman ganny sa mesaz pour dir bann depans ki lekonomi pa neseser, nou pa devret pe fer li pour ed nou anmenn en soulazman lo sa to lesanz, sa dolar, sa ero i vin pli bon marse, ki donn nou sa soulazman. anmezir ki nou kontinyelman siport sa lekonomi ki ankor feb. Akoz pour nou sa lekonomi ganny sa souf pour li kapab repran pti a pti i enportan. Me anmenmtan, nou bezwen fer sir pour dir nou kapab kontenir sa lenflasyon ki pa vin pli o ki i ete, akoz bann ki pli ba, reveni pli ba, i ganny pli afekte akoz i pou war pour dir son mwayen pour li depanse i totalman redwir over time. So, nou konsyan tousala e i bann difikilte ki nou fer fas avek pour nou pran desizyon polisi. Akoz si ou bouz en kote, ou konnen konsekans i annan pour lot kote. So, sanmenm sa nou toultan bezwen rod sa pli bon balans posib pour nou kapab fer sir pour dir dan tou direksyon nou pe kapab mannyer li dan en fason pli byen posib. Gouverner, ou'n dir nou i annan nivo demann pour deviz etranzer ki'n redwir. Nou konnen ki Seselwa pa pe vwayaz bokou aletranze parey avan. Ou'n dir nou ki bann lotel, vi ki bann lotel i fermen, zot pa pe enport bokou, zot bann komodite ki zot ti pe enporte pa pe ganny enporte prezan. E eski bann enportater, dimoun i ankor pe enporte, eski bann enportater petet aktyelman la zot dekouraze pour enporte akoz bann difikilte transportasyon, oubyen i annan lezot rezon ki pe fer ki sa demann i pe redwir? Non, ou bezwen get, ler ou pe dir demann i redwir, enn, konponan rediksyon demann ki ti al dan sekter touris, sa i ti vin otomatik. Depi lannen pase, nou pa war aktivite touristik, so sa demann i preske pa la li. Prezan ou annan sa demann pour nou, rezidan. Nou, Labank Santral, nou'n koz ek piblik pour dir reget nou demann. So, i vin en analiz personnel ki i annan konsekans pour enportater. Akoz si mwan mon konmans redwir mon depans lo serten komodite, vedir sa dimoun ki pe enport sa komodite i konmans war en rediksyon dan demann, so li bezwen aziste lakantite ki i enporte, akoz bezwen enport pour li kapab vann, pour li fer en reveni. Be anmenmtan, nou war pour dir sa konsekans ekonomik i afekte marse lanplwa. Marse lanplwa in vin ki en dimoun in perdi son travay, vedir mwayen ki ti abitye gannyen ler i ti dan en lanplwa e la ki pa dan en lanplwa, ki sa i vedir? Vedir i annan en rediksyon dan son abilite pour li kapab depanse. Oubyen si ou saler in tonbe, ou kapab still dan lanplwa, me ou war en rediksyon dan ou saler, vedir i osi son lefe se en rediksyon dan demann. So, i sanmenm tousala ki nou Labank Santral nou'n war li enportan pour met sa lenformasyon devan piblik. Akoz ler nou tann tou sa bann keksoz, nou tou nou bezwen fer en lazisteman. Be it ou konman endividi ou pe fer lazisteman, e en biznes i bezwen fer lazisteman. E to lesanz osi i en konponan ki afekte demann. Akoz sa to lesanz i en endikater kle li dan nou konteks ekonomik. Nou annan nou en to lesanz ki fleksib, e ler i bouze, i devret donn nou en lendikasyon, nou dan lekonomi, ki nou sipoze pe fer. So, si pour nou al aste en dolar i pe vin pli ser, vedir anmezir i vin pli ser, nou abilite pour nou depanse i ganny koupe. E sa i en konsekans li. So, sa lannen 2021 ti pou sa lannen kot nou ti pou war son lefe vin plis, e ki nou ti pe dir depi lafen lannen ki 2021 ti pou vin pli difisil. Akoz ou'n sorti 14 roupi, i annan lenstans 21, 22 roupi. So nou war sa dekalaz i bokou. Sa semenn ler nou ti pe get lafen 2019 ek lafen 2020, to lesanz in mont par 10 a 11 roupi lo sak dolar oubyen lo sak ero. So nou kapab mazinen 10 a 11 roupi son konsekans lo pri komodite. Annan pri komodite in mont plis ki 10 roupi, 20 roupi. So, nou, ler nou al fer komisyon, nou war pour dir, be, mon pa pou kapab afford sa kantite keksoz mon ti abitye fer. So, demann otomatikman dan lekonomi, pti a pti nou war i redwir. E nou war prezan pour dir, i pe annan en rediksyon dan demann pour deviz. Akoz prezan nou, nou pe redwir nou depans, vedir demann pour komodite ki apel deviz, i osi desann. E si demann i kontinyelman desann pour deviz, then i devret anmenn en to lesanz ki pli bon marse. Akoz si napa bokou nou ki al aste deviz, deviz i vin pli bon marse. E sa, prezan, i vin dan nou lavantaz, ki pri komodite ki pou ganny aste dan lefitir, si sa to lesanz i vin pli bon marse, i a vin sa komodite ki pou antre, i pou vin pli bon marse. E la i vin dan nou lavantaz. So, sanmenm sa ki ankor, i ankor enportan ki nou kontinyelman anmenn sa disiplin lo nou demann. Wi, i afekte biznes ler demann i tonbe, me i en realite ki lemonn biznes i bezwen pran kont. Pour dir dan lekonomi, i annan diferan bouze ki arive, e sa letan kot nou ladan, i devret en letan pour nou aprann, ganny bann leson, ki mannyer nou aziste nou biznes, e fer fas ek bann konsekans si demen i annan en lot cycle ki vini, kot nou war sa bann fason restriksyon lo aktivite ekonomik e ki mannyer nou, nou aziste. So, whilst i annan son konponan defi, me i annan son konponan pozitiv kot i devret en refleksyon, leson pour nou amelyor nou sitiasyon. E la ki pei in ouver lo en pli gran lanpler pour touris, ki prospect an sa ki konsern reset deviz etranzer ki zot pe ekspekte pour sa prosen 3 mwan? Si nou war larive touris pli meyer ki nou'n war sa bann dernyen mwan, otomatikman i translate dan en reveni ki pou pli meyer. E sa osi i pou ed nou to lesanz. Akoz ler ou reset i monte, e an se moman ou demann i ba, vedir ou annan sirplis dan sistenm, e i met en pe presyon pour fer to lesanz desann. So, i pou ed nou dan en fason pli pozitiv. Me i pa vedir ki nou pou'n retourn 2019. Sa, nou pou bezwen kler. I pa ki nou pou retourn realite 2019. Realite 2019 pou pran nou ankor en pe letan. Me si sa ki nou pe war depi yer i reste sa nivo, definitivman i pou annan en rezilta pli pozitiv. Gouverner in fer resorti, me mon konpran se ki deviz etranzer pe akimile, e anmenmtan i annan bokou bann biznes ki pe pran loan an deviz etranzer. Si ou kapab eklersi sa, mannyer zot kapab mentenir sa balans pour fer sir ki lakantite loan an deviz etranzer ki pe ganny donnen, i pa pe sirpas sa lakantite deviz ki nou annan dan labank. OK. Ou konnen dan nou sitiasyon ekonomik, ou realite ekonomik ki nou annan, nou annan bann biznes, e sirtou dan sekter touris, ki pran loan an deviz. An se moman, i pa vedir ki sekter prive pe pran loan an deviz. Ki'n arive lo, parey sa lenformasyon ki mon'n montre lo loan an deviz, sa lenformasyon nou montre li an roupi, valer roupi sa, i pa valer deviz. I zis pran realite Zanvye 2020. Nou ti annan nou 1 roupi valer dolar, 14 roupi. Mete, nou round li, 14 roupi. E mwan, mon ti annan en loan, mete 100 dolar. So, nou konnen ki son ekivalan an roupi. Sa 100 dolar ek sa 14 roupi. Be ler i ariv Desanm 2020, 1 dolar ti 22 roupi. Me mon loan i 100 dolar li. I pa diferan. Ankor 100 dolar. Me selman an roupi, in vin pli ser. Akoz mon bezwen pran sa 100, miltipliye par sa 22. So, si sa biznes ti deside konverti son loan dolar pour vin roupi, i ti pou otan plis pour li. So, sanmenm sa ki nou war pour dir ekspoze ki sistenm finansye i annan ozordi vizavi sekter touris, i otan plis, akoz ler zot in pran tou sa loan ki an forex, either i an dolar oubyen an ero, zot in kalkil son valer roupi, in eksploze, in sorti 14 roupi pour ariv sa nivo dolar. So, i sa revalyasyon ki arive ler to lesanz i sanze. So, en sanzman dan to lesanz i pa afekte nou zis pri komodite, i afekte tou keksoz ki i annan en konponan forex. So, tou keksoz i vin ser si i annan en konponan forex. So, ou loan i vin pli ser an roupi, an dolar oubyen an ero i reste parey. Me selman, ler ou bezwen revalye li an roupi, i vin otan pli ser. I vin parey nou Labank Santral. Ler nou ti fini 2019, ti annan 580 milyon dolar dan rezerv. I ti 14 roupi. Nou financial statements byento, semenn prosenn pou ganny pibliye. Ou pou war sa dekalaz. Ler ou konverti sa 580 milyon, si i ti ankor la, an lafen Desanm 2020, at 1 dolar 22 roupi, be son valer an roupi en ta. Ou pou krwar ou annan en ta larzan. Be son valer an dolar konpare li. Me selman son valer an roupi, nou dir sa, i inflate akoz ou to lesanz in monte. So, i enportan, sanmenm sa, sa konponan to lesanz pour nou, i en konponan kle, akoz i afekte en kantite keksoz, e i kapab fer nou krwar en kalite zistwar ki pa li. Nou pou krwar nou annan en ta, akoz la petet bann earners ki annan forex. Ler to lesanz in aziste, i kapab ganny plis roupi, dan ou lavantaz, ganny plis roupi. Be ler i reaziste, i pou ganny mwens roupi. So, sa i bann konsekans ler ou annan en to lesanz ki fleksib, me i enportan annan en to lesanz ki fleksib, akoz i donn ou sa lendikasyon pour aziste lafason ki ou fer keksoz. Lo kote lenflasyon, si nou retourn lo la, lo ki lesel zot mezir li, 0 ziska 10 oubyen 0 ziska 15? Apre, si nou ariv dan en sitiyasyon kot, dizon, en dipen pe ariv 50 roupi, parey Zimbabwe in deza arive, ki bann mekanizm ki zot, Labank Santral, zot pou kapab met an plas pour kapab remet lekonomi dan en fason stab? Lenflasyon dan nou konteks pour nou, Central Bank, nou pa en labank santral ki parey bokou labank santral aletranze ki dir nou en inflation target. Kot Labank Santral i vini, i dir la, sa to lenflasyon ki mon pou targete, e si i depas sa nivo, mon bezwen fer la en keksoz. Si mon war pour dir sa nivo pa ganny afekte, mon bezwen aziste mon polisi. Nou pa en labank santral ki annan sa framework of inflation targeting. Nou annan nou en framework ki dir i baze lo lentere. Be nou, selman enternman nou konsyan pour dir nou fason ki pli akseptab, se ki nou lenflasyon, nou dir sa, i poursantaz ki pa anba 10%. Nou dir single digit inflation. Mon pe esey rod sa mo Kreol, pa pe ganny li ankor, en ase teknik. So, sanmenm sa ki mon pe dir ou, ler ou ti demann mwan avan si i en kat rouz ozordi nou lenflasyon, nou pou dir ou wi, akoz nou pe bouz dan en poursantaz ki pou vin double digit. Akoz si kot nou ete avek sa to lesanz, nou kapab annan en lenflasyon 10, 15, 20% an mezir nou ale, si to lesanz pa amelyore. So, definitivman, i pa bon pour tou dimoun. Be pour sa bar dipen la, pour li vin pli bon marse, se sa to lesanz i bezwen vin pli bon marse. Akoz en bon konponan sa bar dipen i enporte. Sa lafarin, sa elektrisite, ou bezwen karbiran. So, ou mazinen ler dan boulanze, boulanze pe mazin tou sa la li. Elektrik, son travayer, akoz saler ki bezwen peye, antre tou sa la, i antre dan sa pri sa bar dipen. So, finalman pour nou, sa ki kle, e Labank Santral, nou kontinyelman repete, se to lesanz. Sa dolar, sa pri dolar, sa pri ero, sa pri pound sterling, i kle. Se sirtou la dan sa lannen 2021, e al pli devan, nou bezwen annan nou en pri dolar, en pri ero ki pli bon marse. Sa i kle. E si nou pa ganny sa, i pou en pozisyon ki i pou tre difisil pour viv avek. Akoz ankor, se bann dimoun ki annan en mwayen ki pli ba ki pou ganny afekte par logmantasyon dan pri. So, i enperatif 2021 ki nou annan en amelyorasyon dan to lesanz. Gouverner, enn bann lobzektif prensipal Labank Santral se pour asir stabilite dan pri, me la avek lenflasyon ki o e napa stabilite dan pri, ki mannyer zot eksplik sa? Parey mon pe dir la, se nou stabilite dan pri pour nou Sesel, i kont prensipalman lo sa pri deviz. E son dezyenm konponan se pri komodite li menm li aletranze ler nou aste. E nou konnen pour dir i annan sirkonstans ki pri komodite aletranze in ogmante. Me sa ki enportan lokalman, se sa pri deviz. Nou bezwen, mon konnen pour dir nou osi enternman i fatig nou pour dir nou napa neseserman stabilite. Nou lobzektif prensipal pe ganny undermine. Me si nou ti al direk e fer en desizyon pour dir sanz direksyon polisi moneter, e ler mon dir sanz direksyon, vedir nou pa ti pou dir nou polisi relax nou. Nou ti pe vin sere. E si nou get sa nivo to lesanz ozordi, kot i ete, sa sere ki nou pou sere, i petet nou sang ti pou napa ase trou ladan pour nou kapab dir vreman nou pe sere. Akoz i pou signifikan sa sere ki nou bezwen sere. Akoz ou bezwen fer, ler ou annan depresyasyon dan ou currency, ou bezwen annan en logmantasyon dan lentere. Akoz logmantasyon dan lentere, i fer ou rekonsider ou depans, so ou ganny en pli meyer lentere lo ou deposit, ki fer ou anmas ou larzan ozordi, pour kapab annan plis pour depans demen. So, si lenflasyon ozordi i par lao 8%, met en lentere ozordi lo en deposit, si mon kalkilasyon i byen, an term reel, si mon ti donn ou ase an term reel pozitiv, at least lo deposit devret ganny 10%. Sa deposit, 10%. Prezan nou bezwen mazin lot kote, se lentere lo loan. Prezan i annan de konponan ki lentere i afekte. Se nou, as depositors, e lot kote, nou ki pret larzan. So, si en deposit ti pou kout 10%, konbyen en lentere lo en loan ti pou ete? Petet 30%. So, eski lekonomi ozordi i kapab soutenir? Eski ou pa kapab kot en biznes, dir li i pou pey 30% lo son loan? Akoz, mazin 2008, ler nou ti fer reform ekonomik. Lentere lo Treasury bills ti ariv 30%. I annan loan dan labank ki ti ariv 40%. Nou ti fer lazisteman, nou ti fer reform sa letan. So, si nou ti dir nou bezwen vini tackle lenflasyon head on, met realite ekonomik de kote, sa ti pou realite. Nou ti pou bezwen fer monte lentere ki ti pou anmenn en evolisyon lo sa to lesanz pour fer li vin pli bon marse. Be ler nou'n analiz tousala, nou konnen pour dir konsekans ti pou pli grav al dan sa direksyon, se plito pran kont pour dir nou mesaz, koz ek lekonomi kontinyelman pour redwir en pe sa presyon to lesanz, ki donn nou sa lespas pour nou donn soulazman lekonomi par en to lentere ki pli modere. E sanmenm sa ki sa de laliny kredi ki nou'n met an plas, son lentere i pli ba ki labitid. So, nou polisi ti pe al dan sa direksyon anmezir ki nou kontinyelman koze pour redwir to lesanz. E sanmenm sa ki mon dir, ozordi, ki Labank Santral i met lanfaz lo la, se ki nou bezwen annan en to lesanz ki pli bon marse. Akoz si nou pa ganny sa to lesanz ki pli bon marse, Labank Santral pou bezwen ranvers son polisi moneter. Akoz i pou bezwen aziste lentere pour li ganny sa rezilta ki i ti a kontan war. Si sa koze pa met ase pwa pour nou ganny sa rezilta, then nou pou bezwen sanz direksyon nou polisi moneter. Eski pei pe repey son bann det eksteryer aktyelman, prenon kont sitiasyon ekonomik ki nou ladan, oubyen in met on hold, oubyen i pe fer serten lazisteman? Apre osi, ou'n mansyonn IMF. Eski i annan okenn demars ki'n konmanse avek IMF? Si wi, ki zistans in arive? Mersi. An term det gouvernman, i ankor pe ganny peye. Napa okenn det ki'n met en poz lo la. Me selman i annan bann diskisyon ki pe ganny fer pour regarde si i annan restriktirasyon ki kapab ganny fer, ki gouvernman i kapab pey en pe mwens an se moman, me selman pour le moman, dan son totalite, pe ganny peye. An term diskisyon ek IMF, i ankor pe kontinyen. E en konponan ladan se det pour vin pli soutenab, akoz avek prete ki gouvernman in fer lannen pase e ki pe fer sa lannen, i enportan ki son det i soutenab. E parey zot konnen, gouvernman ti'n set ki 2021 i ti pou 50% GDP. E sa pa pe arive. Lafen lannen nou'n fini apepre 98, 99%. So nou pa lo en semen ki soutenab. So ler ou pa lo en semen ki soutenab, ou bezwen rekalibre keksoz ki ou fer pour met ou lo sa semen soutenab. E sa i kot nou ete ozordi. Ki bann keksoz ki gouvernman pou bezwen fer pour fer son det vin soutenab. So nou lo sa pwen. So nou pa ankor konplet okenn diskisyon e ganny bann paramet ki nou pou travay avek, tan ki nou pa annan en solisyon ki soutenab pour det. So you mentioned we're at 8% inflation rate, but we're also receiving a lot of application for redundancies, and so obviously employment rate is going to increase. In economic sense, normally the two move in opposite directions. And so we cannot really target to fix the problem with inflation and also employment, like it will enhance the problem on both sides. So what is the central bank going to do in the likelihood that employment rate does increase alongside the high inflation rate? Pour lanplwa ki pe perdi, definitivman ou bezwen aktivite ekonomik pour dimoun ganny abzorbe. Be dan kour term, i pa pou neseserman arive si bokou dimoun i ganny fer aret travay e lakantite lanplwa ki pou ganny kree dan lekonomi i pou en pti morso. So, ou pou annan dan en dele letan en group dimoun ki pa pou dan lanplwa. E nou bezwen fer sir pour dir i annan bann polisi ki ankadre zot. Akoz parey nou'n montre dan nou prezantasyon, i en risk dimoun pa dan lanplwa pour en kantite letan. Akoz ou napa reveni, me ou annan depans konman en endividi ek en lakour pour fer. On the other side, sa konponan lenflasyon i en realite ki nou bezwen deal avek. Wi, gouvernman lo son kote pou bezwen annan serten keksoz ki li pou bezwen fer pour regarde ki mannyer petet son bann lakonpannyen i ede dan sa demars, me parey mon'n dir, konponan kle lenflasyon Sesel se to lesanz. E mon pou kontinyelman repete pour dir 2021, fodre annan en to lesanz ki pli bon marse. Akoz i pou, parey ou'n dir, sa de keksoz i touy nou plis. Akoz ler ou annan en pli o lenflasyon, ou napa en lanplwa, sosyalman, i vin en problenm. E pour nou sa konponan sosyal, i pou vin pli enportan si sa de keksoz i kontinyelman al dan menm direksyon. Unemployment, lenflasyon i al dan menm direksyon. So, i enportan pour nou get toulede keksoz. Me selman lo kote lenflasyon, sa konponan to lesanz i enportan. E lo kote mank lanplwa, nou pou bezwen met bann lankadreman ki fer sir pour dir dimoun i konmans antre dan lanplwa, e lanplwa i konmans ganny kree. Me selman nou bezwen kler pour dir dan kour term, pou annan plis dimoun ki pa dan lanplwa ki dan lanplwa. Akoz ekonomi i ankor frazil, i pou repran son lekor dousman, dousman, e nou bezwen pran kont pour dir i annan lensertitid globalman dan lemonn, ki mannyer sa pandemi pe evolye, e ki mannyer bann diferan gouvernman i reazir, e ki konsekans i annan lo sekter tourizm. Akoz sekter tourizm ankor the konponan prensipal ki pou anmenn larzan dan pei. Akoz kanmenm, ler touris in pli ba, sekter lapes in vin sa konponan prensipal, i pa ankor zener maksimonm plis ki touris i pe anmennen. So, pour le moman, touris i ankor sa konponan kle ki donn, akoz ler la i pe konmans repran, li ki pou donn nou sa konponan reveni adisyonnel ki pei bezwen. So, sanmenm sa ki i dan sa pozisyon kourterm, 2021, sa lannen kot i enportan ki mannyer bann diferan dinamizm i bouze, e ki mannyer bann polisi i ganny met ater pour fer sir ki annan minimum casualty ki nou kapab gannyen. Gouverner, an relasyon avek bann dimoun ki'n perdi lanplwa, pei pa pe anmas larzan atraver income tax. Petet ki groser sa larzan ki pei pa pe anmase avek sa bann dimoun e ki reperkisyon sa i annan lo sistenm finansyel li menm? Ler en dimoun i perdi son lanplwa, son bann depans ki li i annan, i ganny afekte. Vedir koleksyon taks pour gouvernman osi i redwir. Akoz enn, gouvernman i perdi taks lo son saler ki pa pe ganny peye, e osi kapab perdi taks lo komodite ki ti abitye aste, akoz i pou redwir son depans, vedir sa lenportasyon a keksoz ki li, ler nou pran nou tou nou met ansanm, ki pei ti pou fer vini redwir. So konsekans pour gouvernman, se ki i annan en rediksyon dan reveni. E ler i ganny rediksyon dan reveni, i annan lenpak lo depans gouvernman. Eski gouvernman i kapab kontinyen depans sa kantite ki i anvizaze? E si i desid reste parey, eski i annan mwayen pour li pret larzan? E nou deza konnen pour dir det gouvernman, an se moman, i pa soutenab. So, gouvernman bezwen reget son bidze. Ti annan en lot panse ki ti pe vin dan mon latet, in perdi, be selman si i annan lezot keksoz, si sa keksoz i repran, ma azout sa lot keksoz ki mon ti pe mazinen. Be selman an term bidze gouvernman, otomatikman i afekte reveni direkteman par bann dimoun ki perdi zot lanplwa. Me selman sa, a ou konesans, sa ki ou konnen la, eski en gran kantite larzan ki pa pe antre oubyen i en pti gin? An term reveni gouvernman? Wi, an term lefet ki i annan en gran kantite dimoun ki pa pe travay e nou pa pe anmas income tax avek zot, konmsi ki poursantaz sa larzan ki nou pa pe anmase? An se moman la, devan mwan, mon pou napa sa lenformasyon, petet dan prosen, bon, bann dimoun la in pran sa kestyon, nou ava adres li in the next press conference. Ok. Sirtou si nou'n ganny nouvo lenformasyon bidzeter pour sa premye kar lannen. Gouverner, nou konnen ki ti annan en pe difikilte dan lenplimantasyon bann relief scheme, bann progranm pour soulaz bann biznes resaman, sirtou kot i konsern bann pti biznes. E in annan sa konferans lapres ki zot in fer resaman la, kot zot in anmenn lasosyasyon labank, zot in anmenn bann labank ki enplimant sa bann scheme. E dan dernyen konferans osi, ou ti dir nou ki enn bann desizyon ki Board Labank Santral in pran, se pour bann labank gard sa dele 5 a 10 zour pour zot donn larepons bann kliyan. E swivan sa legzersis la kot bann labank in vin devan ansanm avek Labank Santral, eski sitiasyon in ogmante, petet bann feedback ki zot pe gannyen avek piblik, sirtou bann pti biznes, in amelyore? Mersi. Ok. An sa ki konsern lakantite zour ki labank i pran pour assess en laplikasyon, i pa'n tonm dan desizyon Board Labank Santral. Sa ti en desizyon ki ti ganny pran administrativman ant Labank Santral, labank avek sekter prive. Pour dir nou kit sa 5 a 10 zour, me ki i ti'n ganny deside osi, se ki sekter prive atraver SCCI, an kolaborasyon avek SA, akoz enn bann defi ki labank ti'n met ater, se bann lenformasyon ki ganny donnen par bann kliyan kot zot lenstitisyon, i pa neseserman konplet. So, ki nou'n dir pour dir, ki nou ti agree pour dir, si en laplikasyon i konplet, avek tou son lenformasyon, i devret pran 5 a 10 zour. So, pour ed sa konponan, sirtou pour bann pti biznes, akoz defi ti ganny war, sirtou avek bann pti biznes, ki SCCI in team up avek en lakonpannyen teknolozi pour fer en platform ki sa pti biznes i pou ganny ede par SCCI ek SA pour fer sir ki son laplikasyon i konplet. So, zot pou ed li pour fer sir pour dir tou son lenformasyon ki labank in demann li, in donnen, e sa fason administrativ pour advise sa kliyan avan i anmenn son laplikasyon, pour dir son laplikasyon i konplet e al kot ou lenstitisyon. E ler i al kot son lenstitisyon, ki i fer sir sa lenstitisyon i satisfe e i devret pran 5 a 10 zour. Dernyen lenformasyon ki mon annan la, se ki sa sistenm i lo son faz pe finalize la, ki apre SCCI pou anonse li menm ki sa platform in pare, vin kot nou, si, i pa forse sa, vin kot nou si ou bezwen sa lasistans e nou, nou a fer sa. Si en biznes li santi i kapab fer tou son zafer li menm, e ki nou pe demande ki ou laplikasyon i konplet, ler ou anmenn kot ou labank, ou labank i devret pran 5 a 10 zour pour fer processing. So, nou, nou pe, dan sa bann semenn ki pe vini la, nou pou monitor sa. E si nou war pour dir i annan dekalaz, ganny konpran akoz i annan dekalaz, e si bann rezon i pa zistifye, labank i bezwen aziste. So, nou, nou pou fer sir, akoz nou annan sa dyalog ant bann lenstitisyon e osi kliyan ki met bann konsern a nou laporte, pour fer sir, akoz i enportan, e nou ti dir dernyen fwa, ansanm ek bann labank ek sekter prive, pour dir i enportan dan sa moman kot biznes i bezwen larzan pour ed li, ki sa demars i ganny fer dan en pli kourt letan. Akoz pli letan i dekale, i pa ed sa biznes pour sa keksoz ki li bezwen fer. So, i enportan ki nou anmenn sa sipor dan en dele pli kourt posib. Se la osi ki sa konferans lapres i terminen pour ozordi. Nou dir mersi Gouverner e nou ava retourn zot studio Hermitage.